Poema Kualo es la poezia? De Matilde Koen Sarano. Kualo es la poezia ke ekspresa el alma mia? Es penserios, sentimientos, es palavras i tormentos. Viene kuando no la esperas, ke tu keras o no keras. Si otra koza estas aziendo i si mizmo estas durmiendo. A eskrivir pucha a tu mano munchas vezes i en vano. Solo a vez el rezultado alkansar va lo pensado. Si aparese la armonia, ke es miraklo de un dia, las palavras se prezentan i de suyo se arresentan. I despues toman las alas, a volar estan prontas solas. Si de ti ya se olvidan, i si a otros se afidan. Tu diras kon maravia: "Eskrivi yo esta poezia? Komo pudi yo pensarla? Komo supi kompozarla? Ken es ke gio mi mano? Ken me dio ardor i tono?" Reprovar vas otro dia renovar esta mayia. No te atristes, no te apures, a esperar kale ke esperes a la inspirasion divina ke ekspresarse kere ansina.